Guys, aku VR. Aku akan menunjukkan talentaku yang ketiga. Aku bisa muka cumi. Satu, dua, tiga. Aku lebih penasaran proses menemukan ekspresinya gimana nih? Kok bisa? Biar Phil ajarin proses menemukannya. Gimana cara kamu nemu? Kok bisa kayak gitu kayak gimana cara menemukannya itu? Itu pastinya tidak mudah ya. Banget. Perlu proses. Betul. Oke. Tidak mudah dan tidak rela orang melakukan itu. Nah, banyak orang yang tidak rela melakukannya. Betul. Prosesnya gimana tuh? Apa yang terjadi? Kok bisa ya kayak gitu? Pertama ya, Kavi ini juga belajar ya. Yeah. Oke, okay. Pertama alisnya begini. Oh. Ayo ikutin. Om Dad. Ah. Yeah. Alis. Alis harus ke atas. Alis gini. Terus hidungnya gini. Hidung gede, bisa, bisa. Gini, bisa. Bisa. Terus mulutnya gini. Ha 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 ha